BJP ni Jono Biswas Abhijan pandao manjaknani bagwi tangsalni borok hasteo phaiwi sokpaikha Assam hasteni Chief Minister Himanta Biswa Sarma. Hasteo phaiwi sokpaikheno Kila tei Udaipurni Radha Kishorpur amchaio luajijak BJP ni Jono Biswas Abhijan rally o manjakha Assam hasteni Chief Minister Himanta Biswa Sarma. Phainai Bidhan Sabha chongmarino bwskango tonwi laithangnai 5 January salmario Dharmanagar tei Sabrumni chengjakmani BJP ni Jono Biswas rok. BJP ni o Jono Biswas Abhijan pandao manjaknani bagwi tangsalni borok hasteo phaiwi sokpaikha Assam hasteni Chief Minister Himanta Biswa Sarma. A salo Maharaja Bir Bikram International Airport o thangwi bono lamjak sugwi naharkha hakotorni Social Justice and Social Empowerment bedekni montri Protima Bhumik, hasteni montri okra Doctor Manik Saha, haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee, tangphangjwk Papia Dotto Akosong. Hasteo phaiwi sokpaikheno Kila tei Udaipurni Radha Kishorpur amchaio luajijak BJP ni Jono Biswas Abhijan rally o manjakha Assam hasteni Chief Minister Himanta Biswa Sarma. Tangsal sanja jorao haino hai hasteo kiphilwi thangkha Assamni Chief Minister Himanta Biswa Sarma. Rajakhor Agulini simi Krishanuni kokthum Chinkhorang.